Ka tapa Jabez Khup Neh Kanglo aw, leitung na nuntak sung kum 39 nong nuntak hi. Na nu gil sung panin hong pai a kipan lunggimna, lunggimpihna le lungkhamna thuakin ka biak Joshua kiangah ka kiko a, kiko in nong nungta hi. Na sanggamte lak panin zong hong gimpih pen ka hih manin kong itna lian pen na pilna hong deihsakin BA ciang kong tun hi. Zi le ta kong neihsak a, Khaibuai Tawisangpa na hi hi. Inn le lo kong guan a, nupi papi kong suah hi. I neihsate zong nang deih khempeuh tawh inn na tuanpih ahih manin kei tungah na lungkim loh nading bangmah om lo hi. Ka tate hoihna ding le kha nuntakna ngahna dingin i biak Joshua Israel-te gumpa sungah kong tunpih a, nang zong mansa na hih manin Joshua min tawh nih vei suahkikna na la hi. College ciang dong kong tun ahih manin college kah sungin ah AG Lai Siangtho sang kah-in kum khat le a lang sung na sim khit ciangin Satan in na pilna le na upna haza ahih manin Satan, Joshua minthanna ding hong haza ahih manin nungtolhin siatna sung tungin Joshua dan thuak na hih manin na zi le na ta lunghimawh nawn kei in. Joshua in nang in hong kepsak ding ahih manin na zi na ta tungah zong lunggulh nawn kei in, khangaih nawn kei in. Nang zong na zi na ta, na pa, na sanggamte tawh kisai kha nawn lo hi teh. Na omna ding taih na pu Pau Mung in hong bawlsakin, na lum nading na u Thah Lian in hong bawlsak in, na zi Lunpi, Lunkhawm Cing tawh in bawng khat tuakin kong kha uh hi. A kisukha, a kilawngkha kuamah om nawn lo ding hi hang. Na min manmawhna dingin ni 28 June kha 2019 ni-in na zi Lunkhawm Cing le na tapa Khaibuai Tawi Sang in na min manmawhna dingin mualsuang na han tungah kong phut uh hi. Hih mualsuang in leitung a bei dongin na min kilawhna mun hi ta hen. Halleluiah.